नमस्ते। हमेशा खुश रहो बिटिया। माई सेल्फ डॉक्टर अजय जाटोलिया, असिस्टेंट प्रोफेसर, डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी मेडिसिन। Today we will discuss about hepatitis C. Hepatitis C is a liver disease that results from infection with the hepatitis C virus. It, it can range in severity from a mild illness lasting a few weeks to a serious and lifelong illness. हेपेटाइटिस सी की जो सीवियरिटी है वो फ्यू वीक्स तक भी हो सकती है या फिर लाइफ लॉन्ग इलनेस भी हो सकती है. It is the most common virus that affect the liver, and it has been shown to be a major cause of parenterally transmitted hepatitis. Every year, 3 to 4 million people are affected with hepatitis C virus. About 130 to 150 million people are chronically infected and are at risk of developing liver cirrhosis and or liver cancer. More than 5 lakh people die from hepatitis C related liver diseases every year. 5,000 people die from hepatitis C related liver diseases every year. Transmission कैसे होगा? The hepatitis C virus is most commonly transmitted through exposure to infectious blood. This can occur through receipt of contaminated blood transfusion, blood products, and organ transplants. जैसे हेपेटाइटिस बी फैलता था उसी तरह वही ब्लड ट्रांसफ्यूजन से सबसे ज्यादा फैलता था. Injections given with contaminated syringes, injection drug usage, being born child to a hepatitis C infected mother, being born child to a hepatitis C infected mother. Hepatitis C may be transmitted through sex with an infected person. Hepatitis C is not spread through breast milk, food, and water, or by contact such as hugging, kissing, and sharing food or drinks with an infected person. हेपेटाइटिस सी है तो किस किस से नहीं फैलता? हेपेटाइटिस सी इज नॉट स्प्रेड थ्रू ब्रेस्ट मिल्क से नहीं फैलता, फूड एंड ड्रिंक्स और बाय कांटेक्ट सच एज हगिंग, किसिंग एंड शेयरिंग फूड और ड्रिंक्स विद एन इन्फेक्टेड पर्सन. इन्फेक्टेड पर्सन के साथ में ये जितने भी चीजें बताई है ये शेयर करेंगे, उससे हेपेटाइटिस सी नहीं फैलता है. Incubation period. The incubation period for hepatitis C is 14 days to 180 days. 14 days to 180 days incubation period होता है hepatitis C. Symptoms. Symptoms क्या क्या होंगे hepatitis C में? About 80% of people do not exhibit any symptom. 80% लोगों में symptoms नहीं होते हैं. Those people who are actually symptomatic, उसमें क्या क्या होगा? फीवर, फटीग, डिक्रीज्ड एपेटाइट, नोजिया एंड वोमिटिंग, एब्डोमिनल पेन, डार्क यूरिन, ग्रे कलर्ड फिसेज, जॉइंट पेन एंड जॉइंटिस. ये सारे सिम्टम देखने को मिलेंगे. क्या क्या? फीवर, फटीग, डिक्रीज्ड एपेटाइट, nausea and vomiting, abdominal pain, dark urine, grey colored feces, joint pain, and jaundice. About 75 to 85% of newly infected persons develop chronic disease.
अबाउट 75 to 85% ऑफ न्यूली इन्फेक्टेड, तो नए इन्फेक्ट हैं वो डेवलप हो जाते हैं क्रॉनिक डिजीज में, एंड 60 to 70% ऑफ क्रॉनिकली इन्फेक्टेड डेवलप 60 to 70% ऑफ chronically infected people develop chronic liver disease. जो chronically infected हो जाते हैं वो liver disease डेवलप कर देते हैं कितने 60 to 70%. 5 to 20% develop cirrhosis, और 5 to 20% क्या हो जाता है develop cirrhosis, and 1 to 5% die from cirrhosis or liver cancer. In 25% of liver cancer patients cause is hepatitis C. जितने भी लीवर के कैंसर्स होते हैं उनमें 25% हेपेटाइटिस सी की वजह से। डायग्नोसिस में diagnosis of acute infection is often missed because a majority of infected people have no symptoms. Diagnosis of acute infection is often missed because a majority of infected people have no symptoms. इन्फेक्टेड पीपल लगते हैं सब ज़्यादा वो सिम्टम्स ही नहीं प्रोड्यूस करते। कॉमन मेथड्स ऑफ एंटीबॉडी डिटेक्शन कैन नॉट डिफरेंशिएट बिटवीन एक्यूट एंड क्रॉनिक इन्फेक्शन। The presence of antibodies against the hepatitis C virus indicates that a person is or has been infected. The hepatitis C virus RIBA and hepatitis C RNA virus testing are used to confirm the diagnosis. Early diagnosis can prevent health problems that may result from infection and prevent transmission to family members and other close contacts. Hepatitis C does not always require treatment. हेपेटाइटिस सी है वो ऑलवेज ट्रीटमेंट जरूरत नहीं पड़ती इसमें। कॉम्बिनेशन एंटीवायरल थेरेपी विद राइबाविरिन हैज बीन द mainstay of hepatitis C treatment. Prevention कैसे करेंगे? There is no vaccine for hepatitis C. The risk of infection can be reduced by avoiding unnecessary and unsafe injections. Avoiding unnecessary and unsafe injections, unsafe blood productions, unsafe waste collection and disposal, and protect sets with hepatitis C infected people. Sharing of sharp personal items that may be contaminated with infected blood. Tattoo and piercings performed with contamination. तो हेपेटाइटिस सी में बस इतना ही। This is digital session powered by digital version 2.0 Jyoti Vidyapit Women's University Jaipur. I hope you are satisfied with my digital session. If any query, please mention in comment box. I will resolve it. Thank you.